تواضع تكن كالنجم لاح لناظر على صفحات الماء وهو رفيع ولا تكن كالدخان يرفع نفسه على طبقات الجو وهو وضيع. Ay mana niyan na pangalimbabean ka makasayang ka si iko bituon benar sa ketulungan si iko mga lilingaway ugay na si malalangag si sa kalangitan si isa nga langit. Wala takun kadukhan yarfa'u nafsahu na ubang ka baluya aginawan ka alagid ubel ipupuro iyan aginawan yan pamana dinyan di pamanika ginawan yan sa puro katawan din na subel na kena ba pamana ba mipupuro udi na ba mapuro pangkatan na baluin tanu wallahu subhanahu wa ta'ala pudsi ko mga tao terima si ko untol gumanga ngalimbabaan sa swaswat